tere Grete! Kes te olete ja kuhu te lähete? Mina olen Greta, mina olen meediaklubist ja täna läheb meediaklubi esimest korda ilmus väljasõidule ja me lähme Tallinnas. See on nii uhke ja lahe koht. Tegelikult me lähme Tallinnasse Balti filmi ja meediakooli, kus me tutvume kõige toreda ja hea, aga mis sul õppida saab. Seejärel me hängime niisama linnas ja siis me lähme TV3. Me armastame Eestit salvestusele. She like I wanna be a rude boy. Your mind down.